Bonjour et bienvenue dans Au cœur de l'horreur, saison 2. Cette année encore, après une année de galère, une année de Covid-19, la production de la saison 2 de Au cœur de l'horreur a été, vous l'aurez compris, extrêmement impactée, mais pas gravement, par le Covid-19. Cette saison 2 va comporter 3 épisodes, dont le premier épisode est diffusé ce soir, à l'heure actuelle où vous regardez cette vidéo. Et fondamentalement, je pense que vous allez avoir des petits frissons, véritablement. Des choses mystérieuses qui vont vous être contées ce soir par les personnes qui les ont vécues eux-mêmes. Dans les commentaires, évidemment, je vais devoir vous demander de respecter les croyances de chacun et chacune durant ces 3 épisodes, de ne pas se moquer de ces expériences qui ont été vécues par les personnes que vous allez voir à l'écran, et avoir du respect, tout simplement. Au cœur de l'horreur, c'est maintenant, c'est tout de suite, c'est au cœur de l'horreur de Your Real Story. Je m'appelle Hakim Agostini, j'ai 22 ans et je vais vous raconter des événements qui me sont arrivés il y a quelques années. Il faut savoir que depuis que j'ai 10 ans, non en fait depuis que je suis tout petit, j'entends des bruits de gens qui discutent chez moi. Et j'ai souvent eu des hallucinations, des paralysies du sommeil, où je voyais des ombres près de mon lit. Et un jour, quand j'étais en 5e, donc ça devait être en 2012, il y avait 5 amis chez moi et ils ont tous entendu les mêmes bruits que j'entendais dans mon salon. Donc ils m'ont demandé si mes parents étaient là. J'aurais dit non, c'est les esprits. Quand on est allé voir, il n'y avait personne. Donc ils ont commencé à me croire. Et quelques années plus tard, je faisais une petite dépression. Et il y avait de plus en plus de phénomènes étranges qui se passaient chez moi. Par exemple, la lumière en face de ma chambre, c'était un détecteur de mouvement. Et elle s'allumait tout le temps à 3h du matin. Au début, c'était ça. Et j'entendais des craquements sur mon toit, au-dessus de mon lit. Tous les matins, 1 heure avant l'aube. Puis les craquements sont devenus des bruits de pas. Et un jour, j'ai même entendu quelque chose comme tomber en face de ma fenêtre. Puis ça s'est répété tous les jours, pendant 1 an. Donc c'était en 2018. De 2018 à 2019. J'entendais tous les soirs des pas sur mon toit. Quelque chose qui tombait en bas devant ma fenêtre. Puis des bruits de pas qui partaient hors de mon jardin. Et le détecteur de lumière qui s'allume. Détecteur de mouvement. Et une fois, je fumais dehors. Et le détecteur s'allume. Mais pas à l'heure habituelle. Je me dis putain. L'autre détecteur à côté de moi s'allume aussi. Et là, j'entendais pas juste devant moi, alors qu'il y avait personne.
le pire truc qui me soit arrivé, c'est une autre fois où je fumais en pleine nuit dans mon jardin. Et je sens un peu les présences depuis que je suis petit. Et là, je me sens observé des ténèbres. Donc je regarde, il n'y a rien. Et j'entends mon père qui m'appelle. Je me dis, qu'est-ce que c'est, tu vois? Donc je m'approche dans le noir, il n'y a personne. Et là, j'entends comme des voix qui chuchotent, genre juste à côté de moi, à mon oreille. Je me suis barré en courant, je me suis enfermé dans ma chambre. Depuis, je me suis barré de la maison de mes parents, je ne les retourne pas. Et je vis à Paris depuis 2 ans. Les événements m'ont pas poursuivi, mis à part des paralysies du sommeil. Et aucun autre membre de ma famille ne perçoit ces trucs-là. Mais par contre, des amis qui étaient avec moi ont malheureusement pu le remarquer aussi. Faut dire aussi que j'ai fait du Ouija quand j'étais plus jeune. Alors on m'a dit que peut-être que c'était à cause de ça. On a mal refermé la porte, comme on dit. Et puis on avait fait des trucs bizarres sur un collier que j'ai porté pendant 1 an. C'est peut-être à cause de ça. Mais en tout cas, au final, il m'est jamais rien arrivé. D'autre que des chuchotements et des bruits. Cette émission est désormais terminée. Bonne soirée à tous et toutes. Au revoir.